Darlleniad o'r Efengyl Marc, Pennod 7, adnodau 24 i 37. Gadawodd Iesu Galilea ac aeth i fyny i ardal Tyrus. Ceisiodd gadw'r ffaith ei fod yn aros yno yn gyfrinach, ond ymuthodd. Yn wir, yn syth ar ôl clywed ei fod yno, daeth rhyw wraig ato a syrthio i lawr o'i flaen. Roedd ganddi ferch fach oedd wedi ei meddiannu gan yr ysbryd drwg. Gwraig wedi ei geni yn Siro Phoenicia oedd hi, dim i ddewes. A roedd hi yn pledio ar Iesu fwrw'r cythral allan o'i merch. Dywedodd Iesu wrthi, rhaid i'r plant gael bwyta beth maen nhw'n eisedd gyntaf. Dydy hi ddim yn iawn i bobl daflu bwyd y plant i'r cwn. Digon gwir, arglwydd, meddaw wraig, ond mae hyd yn oed y cwn dan y bwrdd yn cael bwyta'r brwsion y plant. A mi ti roi ateb mor dda, medda Iesu wrthi. Cei fynd adre, mae'r cythral wedi gadael dy ferch. Felly aeth adre, a dyna lle oedd ei merch yn gorwedd ar y gwely, a'r cythral wedi ei gadael. Aeth Iesu yn ei flaen o ardal Tyrus a mynd drwy Sidon ac yna i lawr at Lyn Galilea i ardal Decapolis. Yno daeth rhyw bobl a dyn ato oedd yn fyddar ac yn methu siarad yn glir a gofyn iddo osod ei ddwylo ar y dyn a'i iachau. Aeth Iesu a'r dyn i ffwrdd o olwg y dyrfa. Rhoddodd ei fysedd yng nghlystau'r dyn a wedyn poeri ar ei fysedd cyn cyffwrdd tafod y dyn. Edrychodd i fyny i'r nefoedd ac meddai gydag ochenaid ddofn eftha sy'n golygu agor. Ar unwaith roedd y dyn yn gallu clywed a siarad yn glir. Dywedodd Iesu wrthyn nhw am beidio dweud wrth neb be oedd wedi digwydd, ond po fwyaf oedd Iesu'n dweud wrth bobl i beidio, mwyaf oedden nhw'n dweud wrth bawb am y pethau roedd yn ei gwneud. Roedd bobl wedi syfru danu'n llwyr ganddo. Mae popeth mae'n wneud mor ffantastig, meddan nhw. Mae hyd yn oed yn gwneud i bobl fydder glywed ac i bobl fyd siared.